A quien corresponda. Necesito contar un cuento. Siento el deseo de contar un cuento. Y no es un cuento novedoso, en lo absoluto. Es un cuento bien conocido por todos, pero que hoy siento la obligación de contárselo a alguien. A quien tenga tiempo de escucharlo y a quien lo necesite. Sé que les puede servir como a mí me sirvió en aquel tiempo cuando a mí me lo contaron. Hace muchos, pero muchos años, en una pequeña granja que tenía un estanque, una linda y joven pata empollaba unos huevos con todo el amor del mundo. Era una agradable mañana del mes de agosto o septiembre, el que ustedes prefieran, y la pata estaba sentada en su nido, feliz y muy quitada de la pena, cuando de pronto sintió que algo comenzaba a moverse debajo de ella. Los huevos comenzaron a temblar y a quebrarse. Uno a uno fueron saliendo los más hermosísimos patitos. Eran tiernos y carismáticos, muy amarillos, muy bonitos, muy sanos, muy patos. Pero cuando el último salió, todos se quedaron sorprendidos. Había sido un huevo muy grande y ahora de ese mismo huevo estaba saliendo un patito completamente distinto. Era grande, torpe y de un color gris como la mugre. Un patito diferente a todos los hermanos. Y eso fue terrible. La mamá pata pensó, qué grande y feo es ese pato, pero lo quiso igual que a los demás. Cuando la mamá pata llevó a sus patitos al estanque, el patito feo pudo nadar muy bien, como los demás, así que no volvió a preocuparse por él. A los pocos días, la mamá pata llevó a sus pequeños al corral de la granja por primera vez. La orgullosa pata formó sus patitos en línea y les dijo que graznaran apropiadamente. Cuando la familia de patos entró al corral, fue tan triste. Miren ese pato tan feo, se oyeron voces. No es como nosotros, dijo un pato blanco como la nieve. Nadie en el corral entendía qué pasaba con el pato. Al pasar el tiempo, sus hermanos patos comenzaron a burlarse, llamándolo el patito feo, y dejaron de jugar con él. El señor pato nunca terminaba de entender al patito feo, y la mamá, Dios, se sentía tan mal. No tenía idea siquiera del huevo que había empollado. Y así pasó la infancia del patito feo. En la escuela, sus compañeros se burlaban, lo miraban tan distinto. Sabía que era diferente, pero ni siquiera intentaron entender el porqué de esa diferencia. Solo lo criticaron y lo alejaron. Como el patito feo no tenía dónde ir, se refugió dentro de él mismo, huyendo de todo lo que él le rodeaba, y tristemente empezó a creer que su diferencia era un castigo. Algo terrible con lo que tendría que sufrir toda su vida. El dolor en el alma del patito feo era tan insoportable. Sentía que no podía respirar y aunque trataba de defenderse, siempre terminaban lastimándolo. Así que, cambiando de estrategia, comenzó a ponerse escudos para protegerse, para alejarse, para que nadie lo lastimara y se aisló. La soledad aminoró el dolor, pero no era agradable, así que solo para convivir decidió cambiar. Y fue entonces cuando hizo lo peor que había hecho. Comenzó a tratar de ser un pato. Aprendió a moverse como sus hermanos y comenzó a actuar como esperaba que lo hiciera un pato normal. En pocas palabras, comenzó a ser como debería ser. Un joven amarillo e igual que todos. Buen pato. Y creció y creció. Y mientras más crecía, su desemejanza era casi imperceptible. Y no porque hubiera dejado de existir, para nada. Nadie puede renunciar a su verdadera naturaleza. Ya que el patito feo le molestaba, había quien verlo a los ojos reconocía en ellos la mirada inconfundible de que no había nacido pato. Pero el patito feo había aprendido a disfrazarse. Muy bien, había aprendido a ocultarse en el fondo de sí mismo. Y había con ello también aprendido a negarse. Por eso, aunque había logrado convertirse en un pato casi perfecto, en realidad era un pato infeliz. Y para injustificar esa infelicidad, para poder entender por qué el ser igual a los demás lo hacía desdichado,
el pobre patito feo echó a andar toda una bola de ideas equivocadas, en las que se enredó cada vez más. Pero la vida, que es mucho más inteligente que los patos, los feos y los bonitos, hizo lo que la vida siempre hace, ser coherente, y la naturaleza del patito feo comenzó a hablarle desde adentro. Pero esta vez pasó algo distinto. En vez de tratar de callar su propia voz, el patito escuchó. Y escuchó en contra de todo el ruido que le decían. Y al escucharse, algo maravilloso pasó en la vida de ese pobre patito feo. Algo que cambiaría su mundo y vida por siempre. Empezó a conocerse. Y el tímido, el débil, inadaptado, diferente, incomprendido patito feo empezó a transformarse ante los ojos de todo el estanque. Extendió sus alas, desentumeció el largo cuello que una vez le avergonzó y se sacudió con un orgullo inexplicable. Caminó al estanque para ver su reflejo y al verse tal y como era, se descubrió hermoso. En ese mismo instante comenzó a volar con su belleza, de su verdadera naturaleza, y nunca jamás volvió a tratar de ser pato. Espero que le hayas entendido esta historia, pero lo que más me preocupa de esta historia es que se repite. Me angustia saber que existe por ahí un patito feo que apenas está transformado, o alguno que no entiende que debe transformarse, alguno que sigue encerrado por esos pesados escudos y que no sepa todavía que sus barreras, más que protegerlo, le impiden volar. Tal vez haya un patito feo por ahí que, sin importar la edad que tenga, no entienda todavía lo que le pasa. Es por eso que en este cuento les quiero decir algo muy importante. Escúchenme muy bien, mis queridísimos patitos feos. No se angustien, no tengan miedo, no están solos. No traicionen nunca su naturaleza. No se quiebren ante las pocas muestras de afecto de aquellos que no piensan más que con su pequeño cerebro de pato. No permitan que nadie los intimide, que nadie les pase por encima, y aprendan a defenderse. Los amigos de su infancia y adolescencia, la mayoría de las personas que los rodean y aquellos a los que tanto intentan pertenecer, no estarán en su vida en 10 años o en 20 años. Y como adulto es lo mismo. La verdad es que la gente se va, la vida cambia, los amigos toman caminos distintos, pero los que te quieren, tal cual eres, siempre estarán en tu vida. Y los demás, los que te hacen sentir tan mal, ni vale la pena que estén ahí. Así que no renuncien jamás a ustedes por tratar de quedarse en la vida de alguien que no les aprecie. Así, si alguien los critica por no ser un pato, se los suplico, no les hagan el menor caso. Nunca dejen de ser ustedes. Yo les prometo que si resisten, si no, se apartan de los demás, y si tienen suficiente paciencia, ese ser maravilloso que vive dentro de ti, desde que llegaste aquí al mundo, saldrá al flote con toda su belleza. Solo tienen que aprender a escucharse y a conocerse. Conocerse para poder ayudarse a florecer, abrir sus alas y enseñarse a ser lo que es un cisne. Créanme que el día llegará y ese día podrán sentirse orgullosos de no haberse traicionado. Créanmelo, por favor. Créanmelo que se los dice desde el fondo de su corazón un ex pobre patito feo.